Haleluya. Nico gituma vy'ukuri bantu muriko murago gukorera Imana. Sinkunda abakozi b'Imana bigira bahatari. Ico kintu ndacanka kwera. Kuko iyo wigira uwahatari, biroroshe ko eglise ikwaya yuko uba mwijuru ukaza gukorera mw'isi. Nshatse kubibemeza. Ariko iyo ndakwibukije ko nanje ndi umuntu nka wewe, ariko juste ndi mu kibanza canje, bigutuma nawe waccessinga kuri grâce, kuko nanje nambaye ubuntu, nambaye umwambaro Imana yanyambitse, nawe hari umwambaro Imana ikwambika, bigutuma wumva yuko twe ntiturabahatari, ariko uwambitswe n'Imana wese acika uwahatari. Mais au fond, c'est pas celui qui porte l'habit, mais c'est celui qui l'habille, c'est celui qui la... Vous voyez mes chers amis? Murabitahura? Yesu ashimwe cyane. Rero niba buri gitangaza bakarengana bakavuga ngo warashitse uravyumva ntuco uvuga ngo yego ngo mbega ngo ujya wewe ko nabonye ngo igihe abandi bandamutse bagize gucyanya akujya ndamukija. Arrête. Haleluya. Wambitswe n'Imana, wagizwe n'Imana. Yosuwa niyo yakugize. Rero calm down, chill. Akora murakaza. Yesu ashimwe cyane.